Batin si Pok ya, bikin kesel ayah aja. Udah daripada gini mendingan ayah belanja di warungnya Po Ija. Iya. Ngutang. Iya. Sempet yang ngutang. Oh my God, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apa yang terjadi? Rukaya kenapa pakai baju SD begini? Apa coba? Ya Allah. Emangnya mau sekolah lagi, Pok? Enggak, ayah tuh lagi tukeran profesi sama si Udin. Ya Allah. Terus tuh anak bangor banget sih, disuruh belajar dia malah. Kagak mau, apa Udin mau nih jadi tukeran profesi sama Nya? Ah, Udin jadi ibu rumah tangga terus Nya jadi anak SD mau? Mau nggak lo? Boleh. Besok pokoknya Udin kagak mau sekolah. Udin yang ngurusin rumah. Tapi Nya yang sekolah. Ayo berani kagak? Ah, berani. Biar ntar Nya bilang sama Babe, biarin aja demi ngasih pelajaran sama lo. Ah, biar Udin tahu gimana berarti jadi ibu rumah tangga tuh gimana. Jadi besok kayak mulai nih. Iya, ayo. Bener nih Nya. Bener, ayo. Biar Udin jadi ibu rumah tangga masak-masak dulu soalnya. Ah, kebayang gak sih Put Bang Udin jadi nyak kita? Biarin. Ya amat, nyak kita gendut amat. Ah, udah. Pokoknya mulai besok lu pade mesti kudu nurut sama omongan aye. Aye apa nyak lo? Kalau nyak ngomong pan mesti diturutin nih. Apa lah? Ih, sorry deh nurutin omongan abang. Biarin aja Mi, diamin aja, antepin aja. Terus 1 jam jadi ibu rumah tangga juga udah kebelingsatan, biarin aja. Iya, paling lagian nyak idenya ada-ada aja sih. Ntar nyak pakai baju sekolah siapa? Bang Udin. Kagak. Ya kan masih ada rahit. Ini buat Umi. Ini buat Puput. Dan ini buat Babi. Makanya bagaimana nih, Be? Kagak ada piringnya. Udah. Ini juga ibu rumah tangga yang baru. Kenapa melongo? Pantes kan jadi ibu rumah tangga. Ih, lu kayak ondel-ondel, Din. Mang, Babe nyelak dirinya sendiri. Ya, cepetan dong. Nanti terlambat ke sekolah. Wah. Ini lagi apa-apaan sih? Dah elah, kagak ada pantes-pantesnya begini. Lu sadar lu, malu sama umur. Udah biarin ah. Kalau kagak gini si Udin kagak sadar-sadar. Udah, ini berangkat dulu ya sekolah ya. Ntar siang lo. Makan siang harus sudah ada ya malaunya ya. Come on everybody, let's go. Nya. Ayo lo, sarapan dulu. Nanti masuk angin. Makanya bisa sarapan di sekolahan ah. Nih. Ayo makan. Jangan kebanyakan jajan. Nanti sakit perut. Pesan gue kayak gak kayak dia nih jadi ibu. Wah, bener dah. Nah, sambil selesai sarapan, Nya mau bebenah dulu ya. Ih. Surilang con. Ini gue copot. Kemarin di mana sih dia panjang amat? Selesai belum sarapannya? Tinggal tuh. Gak apa-apa, copot. Yang di baju, di dekat. Ih. Buang. Amit-amit nih gue punya bini kayak lu, Din. Oh, belum selesai sarapan ya? Nyanyi lagi ah. Surilang con. Nya Udin. Apaan? Aye, aduh. Aye udah selesai nih sarapannya. Sekarang mau berangkat sekolah dulu. Sini ya. Jangan aja. Cium tangan dulu. Kalau kagak nurut, ntar nggak cambuk lu ya. Assalamualaikum. Salam. Dah, aku juga berangkat kerja. Lama ke rumah. Lama-lama di sini gue bisa senewan nih. Papi juga mau berangkat. Hati-hati apa? Kalau mau bawa mobil, jangan ngebut. Ya elah, kapan gue punya mobil? Gue biasa naik mikrolet. Kan papi suka merangkap jadi supir mikrolet atau super bemo. Au ah, gak ngurus tuh. Dan, Papi nggak suruh pipi dulu. Mendingan gue ditendang kuda dari ngesen lu sih. Udah jangan banyak laga lu. Ah. Kasar ya sama istri. Suami tidak sopan. Nah, ini sudah selesai kan sarapannya? Sekarang berangkat ya. Yang rajin ya di sekolah, jangan nakal. Terus salam ya sama guru-guru yang kece, oke? Nah, sekarang cium tangan dulu. Ih, masanya suruh nyium tangan juga, kualat lu sama orang tua lo. Anak harus nurut. Udah, lu jalan dulu ya. Dah. Kalau ada yang ngegedain, gaprak aja dijual lagi, Po. Tuh, apa udah kayak gini? Lobak. Oh, lobak. Lobaknya sih udah habis, Po Lisa. Besok deh ayah ambilin di pasar induk lagi. Ye, orang ngomong kemana, nyangutnya kemana? Di kuping masih telalit aja ya, Po. Heh, Po Lisa, belanja sih belanja ya. Tapi jangan nyilak kuping ayah. Daripada dicelak, mendingan gak usah belanja. Cari aja warung yang lain. Marah sih. Habis dari tahun ke tahun tuh kuping bukan diobatin sih, Po ya. Bikin kesel ayah aja. Udah daripada gini mendingan ayah belanja di warungnya Po Ija. Gitu. Ngutang. Sempet yang ngutang. Oh my God, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apa yang terjadi? Rugaya kenapa pakai baju SD begini? Apa coba? Ya Allah. Emangnya mau sekolah lagi, Po? Enggak, ayah tuh lagi tukeran profesi sama si Udin. Ya Terus tuh anak bangor banget sih, disuruh belajar dia males-malesan. Ya udah biarin dia jadi ibu rumah tangga aja, jadi anak SD lagi deh. Idenya gokil ya. Tapi apa sekolahan mau nerima empok yang udah belumut begene, Po? Ya ayah sih nggak sekolah. Terus? Makanya ayah mau numpang namu di rumah Posame, boleh? Oh, boleh. Sambil nunggu anak-anak pulang ya. Gampang boleh. Tapi idenya bisa ditiru nih, oke nih. Iya, bisa juga tuh ya. Bisa. Buat ngasih pelajaran sama anak-anak kita yang bener-bener. Bener tuh kan? Bener. Mau nyoba nih. Ayo juga, mau ayo nyoba juga, nggak? seru Ikut ya, ayo juga mau ikut. Pokoknya mulai besok kita coba yuk. Kita semua pakai baju SD. Sip ya, Mbak. Lah. Yes. Jadi begini. Oh iya. Sekarang main nih. Iya deh. Ayo nih. Bisa kagak? Apaan sih Bos Salma ikut? Ibu-ibu, belanja jadi kagak nih? Kagak jadi. Buktinya apa? Buktinya apa? Iya tuh di TV suka nyanyi lagu Super Bintang Sun. Belajar sejarah ya adik-adik ya. Soalnya bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawannya. Jadi kita belajar dari pengalaman bangsa kita, pahlawan kita dulu ya. Iya, sekarang kita belajar yuk. Andi, ngelamun aja lo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya Allah, nih anak tidur. Bangun nih, bangun Yuk, nih. 1, 2, 3. Gini ya, jadi ibu rumah tangga ya. Kerjanya molor-molor terus ya, males-malesan ya. Mana makan Makan siangnya, ayo. Mana? Mana? Gue jadi lapar, jadi bareng dia sama lo. Mana? Cepetan, udah Mana cepetan? Emangnya kita puasa makan di jepretan. Maya, yang nggak mau jadi begini. Kita habis kelaparan nih. Ah, udah. Nyak, ayo mau berhenti dong, Nyak. Jadi ibu rumah tangganya. Repot. Baru terasa kan lo, ha? Jadi ibu rumah tangga tuh nggak gampang tau nggak? Emang enak nih ngurusin anak model Udin begini nih. Makanya nurut dong kalau disuruh belajar. Itu kan udah tugas Udin. Kalau tugasnya nih ngurusin lolo pade. Nah tugas Babelo yang nyari duit. Kalau kita sadar kewajiban masing-masing kan enak ya. Iya sih, Nyak. Tadi emang Nyak ke sekolah Udin beneran? Enggak, dia tuh cuman bilang sama guru lo, Udin minta ulangan susulan sejarah. Belajar sejarah kan enak, Din. Kita tuh bisa apa? Bisa belajar ya, mengingat belajar. Sama juga baca komik. makan, Din. Pelajaran dulu. Iya, bentar lagi kan hari kebangkitan nasional, Bang. Bang Udin juga kudu bangkit dong sebagai pelajar. Jangan kelemar-kelemar aja. Percuma dong punya.